plus marchewka. Tak, tak, pamiętam, bo widziałem na zdjęciach. Mamy modę na sukces, perypetie małżeńskie, ciuchów, kolekcje i piwo w butelce. Wszystko ładnie, pięknie, spotykam kobietę. Na pierwszy rzut oka czuję niechęć, pal 6. Czym się interesujesz? Jaką lubisz muzę? Może rap, tak patrząc po bluzie? No wiesz, lubię imprezkę, rap niekoniecznie. To zależy jakie utworu są intencje. Wolę górnolotne i piękne, które łapią za serce. Są szanse, ale nie chce mi się kichnąć palcem. Gdzie się podziałyście naprawdę? Chcę poznać wasze żądze i pasje. Zapisuję kartkę, a na niej mój adres. Wyślij list, jeśli uważasz, że to fajne. Wdech, wydech, kolejny odcinek. Wdech, wydech, reklama używek. Wdech, wydech, TVP1. Wdech, wydech, obejrzę ten odcinek jeszcze raz. Wdech, wydech, kolejny odcinek. Wdech, wydech, reklama używek. Wdech, wydech, TVP1. Wdech, wydech, obejrzę ten odcinek jeszcze raz. Ta gra aktorska, pani sędzia Wesołowska, boska. Trudne sprawy, jaki kanał mamy? To chyba jakiś żart naprawdę. Przejechał ją walcem, zginęła w nierównej walce. Człowiek plackiem, a ja tylko kiwam palcem. Wyćwiczony ruch, tak samo zawsze. Smutek i radość splatają się w jedną całość. 45 minut razy 200 to za mało. To nie ludzie, tylko aktorzy się zmieniają. Rola idola to nie poziom, tylko słowa. Taka dola, trzeba dzieci wychować. Stan emocjonalny, każdy ponad każdym. Biznes polegający na braku prawdy. W większości przecież tyle starczy. I sam już nie wiem, czy palić majki, fajki czy kartki. Czy się dostosować i być sobą, czyli każdym. Wdech, wydech, kolejny odcinek. Wdech, wydech, reklama używek. Wdech, wydech, TVP1. Wdech, wydech, obejrzę ten odcinek jeszcze raz. Wdech, wydech, kolejny odcinek. Wdech, wydech, reklama używek. Wdech, wydech, TVP1. Wdech, wydech, obejrzę ten odcinek jeszcze raz. Zalega cisza jak kurz, trzeba zmieść i pisać. Muszę się popisać na styl i flow, co? Lepiej skąd ziom, nowele, teleobywatele. Wszystko to samo w kółko się dzieje, ja siedzę. Patrzę w lewo i w prawo, widząc to samo, gubiąc tożsamość. Lewo to prawo, skazano na subkulturę z wielkim chujem, styl podwórek, uwierz, tak jest od lat. Trzeba się z tym pogodzić, co masz to masz. Bagaż doświadczeń czy podaną papkę. Czy masz swoje zdanie, czy ktoś się kradnie? A może ty dajesz komuś za coś ukradkiem?